Киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд премьерон равдыст киноныв «Семь черных бумаг-ӕн». Афтӕ ма кинокӕсджытимӕ фембӕлдысты ацы фильмы чи ахъазыд, уыцы артисттӕ ӕмӕ автортӕ. Сеансы агъоммӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, фильм прокаты рацыд ацы аз Уӕлахизы бон фарастӕм майы. Сценӕмӕкӕсджыты размӕ рахызт кинонывы продюсер Сохъуырты Аслан ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Цхинвалы ацы фильмы равдыст уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Привет, Цхинвал! Очень хотели произнести эти слова. И, наконец, мы добрались до вас. Мы очень рады, потому что для нас, мы когда создавали этот фильм, эта картина все равно имеет для нас такое особое значение. Мы хотели отдать дань Осетии. И для Южной Осетии этот фильм настолько же родной, как и для Северной Осетии, потому что мы всегда считали, что это одна республика. Юридически это разные республики, но один народ. И поэтому очень приятно. Здесь все с удовольствием откликнулись, приехали. В Москву столько не приехали на премьеру. Людей там только малая часть ребят была. Афтӕ ма сценӕмӕ рахызтысты артисттӕ уыдоны хсӕн Абойты Зауырбег ӕмӕ Дзуццаты Дзамболат. Семь черных бумаг ист ӕрцыд Булкъаты Михалы уацмысмӕ гӕсгӕ. Сюжеты ӕвдыст цӕуынц 1949 азы Цӕгат Ирыстоны иу хӕххон хъӕуы цаутӕ. Нӕлгоймӕгтӕ иуылдӕр ацыдысты тохы быдырмӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕ ӕрвылбон дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фыстӕджытӕм. Уыимӕ адӕм тӕрсынц уӕззау хабӕрттӕ фехъусынӕй. Уӕдмӕ хӕстӕ ӕрластой сыхаг нӕлгоймаджы. Уыцы рӕстӕджы дыууӕ ӕфсымӕр бафӕдзӕхстой постхӕсджыты, цӕмӕй мауал хӕсса мӕрдджынтӕм сау гӕххӕттытӕ, фӕлӕ сӕ ӕмбӕхст дара хӕсты фӕудмӕ. Микъохтӕ уӕззау мӕ бузурынтӕ нал сты, мӕ куыд хӕкъуырче фӕкуыста. Фӕлӕ синтӕ кодтон, мӕ ирон кино райгоси. Ирон кино райгуырди. Мӕнӕн мӕ бон афтӕ зӕгъын, ӕмӕ фыццагдӕр ӕппӕты ӕхцонджынаддӕр уыди мӕ иронау кӕй уыди иууылдӕр. Мӕ ирон адӕмы се нкъарӕнтимӕ, сӕ хъуыдытимӕ, сӕ ахастимӕ уый тынг зынджынад уыди зӕрдӕйы мидӕг. Фӕлӕ нӕ тыххъуыста загътой, тӕхуды алчидӕр хорз куы фӕуид кинойы кӕронмӕ. Мӕ тыхджын райгонд дӕн, чи йӕ сарӕзта, чи джы хъазыди, уыдонӕй тынг райгонд дӕн. Ӕмӕ цы стыр бузныг, ахӕм хъуыддаг кӕй сарӕзта. Хуссар Ирыстоны ацы киноныв равдыст ӕрцыд дыууӕ хатты. Джиоты Оксана Гобозты Агуындӕ, Къодоты Лали, телекомпани Ир информацион рауагъд Абон.